Abantu mwena abokundeeba aha Gospel Vimba, EDBMC nakuramutsya na tiimu yoona eya Gospel Vimba, GNTV staff and the management. I can't surely extend my sincere love to you to my best. Nkabe niinyenda ngu nkikore kusinga ahari eki, kwonka amaziina nibanyeta Apostle John, ow'emitima nibakishereka. Kuruka, kuruka ekyoma, kuruka ekyoma kisya. Owaaye, tuguzire rukururana yaitu egi nayo netuhitsya mpora mpora ahi turikuza. Niinyenda kusiima abantu mwena abaizire kutagira ebiro ikumi. Noomanya n'ekintu kirungi ADB, abantu baija bakuhagira, obooreka eki bakuhagiriire. Abeeshongozi baingi nooshusha tugiiremu akantu k'okugira ngu k'okukora sho, iyo sente haine ahu orikuba nooziteeka haza abantu bateekateeka ngu maybe akasente okakarya ninga wakatwara omu bakazi ninga wakateeka omu mabaara ninga wakora ki. But those people, there are some people ab'okutusapotinga baine intention y'okureeba nitukurakurana. ADB Comfortable omuntu yaija akashashura omutwaro, akashashura emitwaro 2, aizire omu show yaawe, ogwo n'omuntu orikukwendeza ngu oruge omu idaara ogyende omu rindi. So obwire obwingi nk'abeshongozi nkabe nimbahiga kugira ngu next time aha we have to kuruga omu idaara tukagyenda omu rindi. Twenda kusiima Ruhanga ku twarugire omu show yaitu y'ebiro 10, we managed to buy this car. It is a Premio, ni motoka nkuru. Kwonka nitutamburira aho aho, nitutamburira nimugireeba HCD ni UAR 378 akashare T. It is not a new car. Kwonka nintambura nimpika nintwara mbwenu nabigyere nanye ndigireho omu bugufu ninga shi kwonka kibiro nimbirugaho ninzayo. Kwonka kibiro but that's what I can say ngu abantu ab'okutagira that is my main point ngu abantu ab'okutagira tukategeka shows tukakora shows mbaba nibatwendeza ngu turuge omu idaara tugyende omu rindi. Eka tikugira ngu abeshongozi abataguzire motoka ngu bo tihaine eki barikukora aa noshanga haine eki bariyo nibakora but me I have decided to buy a car in a way to show my fans that we are supporting the living music. Emitima nibakishereka is a living music ka tugire okumarwa is a living music. The coming track is called Nibyegambira. Nibyegambira nabwo atiine Abatwire nibazara wa muheru gwa byona. Nibazara waki? You have to give all things time. Iwe ekintu eki otwire nozara wakihereze time. Ku oraabe otwire nozara wa John, this is not my destination. Mutakagira ngu hati nahwayo. Give me time. As long you give me time, you give me your support, nitwenda kuteera music eri class omu western region kandi eine meaning bitari by'okugurikiza. Nitwenda kuteera music eri class kandi eine meaning. Number two, iwe ku otwire nonzarawa, you give me time. Number two, eki ndikumanya ni kimwe, ei naatandikiire tiho ndi, haine ei mpikire kandi haine ei ndikuza. Nkaba naabagambiira ngu nkakora show eizooba rimwe omu Kishenyi, I had no any fan owaizire omu show yangye egi. Kwonka hati naaba nindeeba ngu ninkora shows nyija The Star Cathedral, ezo nsiima embabazi za Ruhanga ngu at least nooreeba embabazi ziriho nizinyongyeraho mpora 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 yeah like that. Abandi nibazishereka omu motoka bagira ngu bazitwara omu bindi. Why do you hide? Ahabw'enki ninshereka motoka? Nimumanya ngu John ntwire nintambuza ebigyere, nimumanya ngu ntwire ntwira mbwenu shi hati hati ku oraabe ori okambugemu eshatu ku oraabe wandeebire nkugira ngu naagitiiza mbwenu shi nimba ntaatandika kubiiha? So nyowe tinkuza kushereka motoka niyo egi, nantakisherekire mukazi wangye naashereka motoka? Haine atakumanya ngu ndi iba Betty? Me am a husband to Betty Nuwarinda, tinkushereka mukazi wangye, tinkushereka baana bangye, hati nze kushereka motoka? Namwe hati naatandika kuramuza n'eitaka. Naatandika kuramuza n'eitaka, mbwenu shi naanariguza naryo nze kushereka eitaka? So ekintu ky'okushereka eki ohikireho nooba nooshwaza Ruhanga waawe. Baiburi neegamba ngu tukasingura ahabw'ekigambo ky'obujurizi, tukasingura ahabw'eshagama y'Omwana gw'entaama n'ekigambo ky'obujurizi. So obu n'obujurizi obu. So ku orikwija waakyoreka omuntu nk'oriyo naareeba aha tiivi agamba ati wow, John ku yaabaasize kugura motoka, either naanye ka nyongyeremu amaani omu ki ndikukora, oba ni music, oba ni business, oba ni anything, next time nawe agure ekindi etari motoka. Nyowe ku ninguzire Premio we agure nanka egi, oba tinkumanya erikusinga ahari egi neeha, egi tiyo erikusinga kwonka? Ogure nka saafi, oba ni saafi oba nibagyeta ki? Nyowe tinkumanya erikusinga ninteekateeka ngu so John ku araaguzire emotoka eya Premio, you can as well buy a better car. Kwonka ekindikumanyisa nk'okutworeka nk'eki, kituheereza amaani kugira ngu through hard working, through persistence, okuremeraho naki naki, noobaasa kurugamu ekintu ky'amaani ekindi. Twakugitwara omu special shi kandi? Omu special nka Eh, kuza kukora special. ADB wanteera okagira oti ninza owaitu shi ninkureka aha muhanda ninkutwara kwonka tikikumanyisa ngu naaba owa special. Waakyetegereza? Egi motoka n'ey'abahurikiriza, n'ey'abareebi kandi n'ey'aba fans bangye ba Katugire Okumarwa. Tikugira ngu naakugitwara omu special, it is my personal car. In fact aha nitukuhandiika hariya omu maisho aha aha twine kuhandiikaho akagambo. Kwonka tinkatungire gye sente z'okukateekaho hariya. Twenda kuteeka akagambo katugire okumarwa hariya aho. Kwonka sente tinkazitungira ahakuba zoona nziguzire motoka za mpaho. So like that. Mukama akuhe omugisha John. Thank you aba GNTV ahabw'okuba this is also one of the products of GNTV I can't fail to say that through your support imwe okuteera music, okupromotinga music, okupromotinga John this is what we have managed to work out. So niinyenda kubasiima, niinyenda kusiima munywani wangye ADB the entertainer gospel Megida CEO I don't know next time what you're planning kwonka by the way ntakagira kamera ntakagira kamera reka nsiime ADB ija okaturaganisa Charity concert. Ku mbaire ndi aho naakureeba aha mutimbagano iwe oine omweshongozi ondiijo nibamweta Eunice Omwigarire murikugaba ebitabo kandi murikubigabira abaana ab'amashomero murikugaba school materials n'ebindi n'ebindi ebi mubaire nimugaba. Nkaba naabagambiira ngu abeshongozi baingi nibatubeiha ngu nibakora charity concerts and yet zitandika nizihwamu akasente bakakotwara bakeeriira. So niinyenda kukusiima ADB and I believe your next show neeteekwa kuba eri show eboneire. Because you're showing us what you tell us, eky'okutugambira ogaruke okitworeke omu buro buro. So ninshaba abagizi ba ADB tutakahwa amaani tugume nitusapotinga, you never know nawe oshange ari able. Kugura akamotoka. Ekyo nikyo ngira eky'okwenda. ADB okozire ebintu by'amaani reka kutufeera, reka kutufeera ADB. ADB taine motoka kwonka aine bingi ebi aine. Nyowe nimbimanya nkataayayo ow'abaakya tihaine eki ntakumanya. So much, thank you so much.